Вуьйн сан тайпа чӀогӀа ду аларца, иза шайтӀан АллахӀна уггар ца дезаш, уггар декъаза валар дуьххьарлера шаг ю иза. Адамна ша кхечарал гӀоле хетар, шен хьал мехал гӀоле хетар, ахчанца хили, толаш хиларца хили, хазаллица хили, Ӏилма хиларца хили, цхьа а башхо йо яц. Шен дегӀах Ӏужба хилла тамаш бина волуш волу стаг ша-шех цецваьллар, АллахӀ чаккхе чӀогӀа вон йора цунна. ХӀунда юьххьехь дуьйна шайтӀан некъа тӀе волуш ма вуй, أنا خير منه, со цул гӀоле ву. أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Со хьоьлла дукха ахча долуш ву, сийлахь тайпа долуш ву ша. Иза ма дара Абу ЖахӀил элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбе веанчу хенахь: «Я Мухьаммад, хьо элча ву». Шайца къийсалуш шаьш муьлш ду ца хаьа? Юха а Ӏамр бин Хишам ву къийсалуш. ХӀокху аренгахь ша хӀун дийр дара хьайна махкий гондахь, я Мухьаммад, шена лиъча? Шен тайпанца кураллеш ву Абу ЖахӀил. ولو شئت لأملأن هذا الوادي خيلا جردا ورجالا مردا. Шена лиъча, Абу ЖахӀил, хӀара вади, хӀара аре хьалаюзур ма яра ша. خيلا جردا, лантогӀаза говраш, бекъанаш ю уьш. Яъни кегий бекъанаш, яъни яккхий говраш Ӏадуьтуш ю цо. ЛантогӀаза йолу бекъанаш, цхьа тӀе а хааза йолу. Аре хьалаюззал дукха хилча, цуьнан говраш мел дукха хила еза, еза? ХӀунда аьлча шина говр хьайолуш ма ю бекъа, боршанций. И воршанций къенаш ерг дӀаяьхьна лантоьхна. ЛантогӀаза йолу бекъанаш ша хьаялийча, боху цо. لأملأن هذا الوادي, хӀара вади хьалаюзур яра ша аре, خيلا جردا, цхьа а лантогӀаза йолу, тӀе а хааза йолу говраш хи, ورجالا مردا, юьхь тӀе чов база кегийчу нахах хи. Яъни зударий, баккхий нах, тегарий ша бийца ца буьйцу, просто маж ялаза долу шайн бераш хьагулдеш яра аре юзур яра ша, чӀогӀа ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа Дала хӀун жоп делла цунна? فليدع ناديه, хьан кхайкхадалахь шен нах. Хьабалабе шен говраш, хьаялае шен чоьш довлаза долу кегий нах, хьабалабе. فليدع ناديه. Хьабалабе шен нах, хьагулде ша бохуш дерг, боху Дала. سندع الزبانية, ша тӀаккха жоьжахатин маликаш далор ду-кх Дала. Забания, жоьжахатин маликаш ду. Дала кийрахь дегнаш доцуш кхоьллина, дегнаш боху къинхетам. Дала къинхетам беллехь, цаьрга Ӏазап далур дац жоьжахатин. Жоьжахати тӀехӀиттийна ду уьш, Делан омрана муьтӀахь долуш маликаш ду уьш. Делан омрана Ӏеса хуьлуш ду. سندع الزبانية, шайн маликаш хьадохкуьйтур ду лаьтта, боху Дала. Элча хен кхеравелла юхавеллера Абу ЖахӀил, хӀунда? И элча вуй хууш ма вара иза, бакъдеш вара иза. Делахь куралло юха ца вуьту. لأملأن هذا الوادي خيلا جردا ورجالا مردا. Ша, амрад бохучух ду мурд. Яъни, чо балаза, куьйса боху маьӀна. Куьйса кегийчу наха, и лантогӀаза говрехь аре юзур ю, яъни, шен тайпа оццул доккха ду, даьхни, и ши хӀума ду цо даим деш. Ӏарбой куралла яра и цу хенахь. И уггар яьржинчу хенахь, адамийн уггаре декъаза, декъаза доккхуш долу хӀума тахана а хьалха а ду иза. Сан тайпа гӀоле ду цу чула, хьо тайпана мила ву, хьайна ву, дӀавала шу хӀун ян. Шу муьлш ду, уьш ду. Хьо киншки ду, шу суьйлий ду аьлла. Хьан дика ду, хьо мила ву, хьо нохчи ву, дика ду. Ткъа хӀинца хӀун ду, хӀун дина дика ву хьо? Мича хӀуманца гӀоле ву? Шайн тайпа даим иштта хилла ду. Шу тайпа ма хьан ян хилла. ХӀара тахана вайна хууш, вайна хууш, бовза а бевзаш вайна, даже вайх хила мегаш, таӀассуб ю тайпаналлица. Элчано, Ӏалайхиссалам, уггаре ца езна йолу, АллахӀна уггар хьалха ца езна. 40 000 шарахь, 70 000, 70 тысяч лет Далла Ӏибадат дина ма ду лаьттахь иблис. Стигала даккхий, цул тӀаьхьа мел дина хууш дац. Цунах вайна хаийтинарг, 70 тысяч лет лаьтта букъа тӀехь, цхьаболчара аьлла, лаьттахь ког бина меттиг яц цо сужуд даза. Оццул Далла Ӏибадат дина, тӀаьхьара цунна хӀун хилла дац шен Ӏибадат? Цунна моьттина ша гӀоле ду. Цкъа а Ӏибадат дина вац, хӀинца бен хьакхойла вац Адаман, цунна сужуд де аьлла, Делан омра ма ду кхунна динарг. Кхидолу омранаш кхочушдеш ду хӀокху Ӏаьлчи, أنا خير منه, со цул гӀоле ду аьлла. Яъни, догӀу шен хьалхалера Ӏибадат царна куралла йинера цо. Иза ма хила тарло. Хийла стаг ша дукха Ӏибадат до ша, Дела хьехаво ша, ламаз до ша, тахӀажжуд до ша, кхидӀа Къуръан дешар аьлла, ша долчул а гӀоле хеташ, ца дечул а. Амма элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, там болуш ду цхьана стаго дош ала, цо аьлла долу дош бахьана долуш, Дала уггар лакхара ялсамани боху. Цхьа дош бан аьлла дац оцу стаго. Хила там болуш бу, ша къематде, яъни, ша дуьнен чу мел ву, ша валгерга валлал Далла Ӏибадат дина, 100 шарахь цо динехь, Ша вала цхьа ши йиссинчу хенахь. Дакъаза ваьлла вала кхерам бу. نسأل الله حسن الخاتمة. Дала далар вуй. Стага и куралла бохуш долу хӀума мискъала зарратал даг чохь йолуш цхьа ялсаманчу гӀур вац аьлла Элчано. Оццул хӀума и даг чохь. Куралла хӀун ю аьлча, бакъдерг харцдар, нахана тӀехвалар ду аьлла Элчано. Бакъдерг харцдар, нахана тӀехвалар. Ша гӀоле хетар. Уггар хьалха Дала шайтӀа шех даьхкина долуш долу хӀума. Ибнул Джавзис, Дала къинхетам бойла, ма-аллара: вай да Адам цхьана къа царна Дала ялсамани чуьра араваьккхина, цхьа Ӏовса Дала бохург нарушить дина цо. Оцу хӀуманна Дала ал ялсамани чуьра араваьккхина, хьайн къинош царна тоба дина а волуш ялсамани чу ваха гӀерташ ву хьо, Адам ваха. Яъни бохург ду, цхьа къа бахьанехь Дала бохучунна вай цхьа Ӏовса и дегӀан мел ялсамани чуьра араваьккхина хилча, лаьтта тӀехь Дала бохучунна тӀехвуьйлуш мел дукха бу? Оццул ша тӀехвуьйлуш, тоба деш волчу ялсамани чу ваха гӀерташ верг, хьекъале дуй те?